如果我哋起點係 ester， 情況都係一樣。咁如果起點係 ester 嘅話呢，我哋亦都係可以透過兩個 hydrolysis， 分別係 acidic hydrolysis、alkaline hydrolysis 嚟到去呢產生翻個 carboxylic acid。而 acidic hydrolysis 呢，我哋需要加嘅嘢呢，就係 dilute hydrochloric acid。咁當然我哋要加熱啦。咁而如果加咗呢一個嘅話呢，嗰個嘅 product 由於係 acidic medium， 咁所以呢 acid 呢係不受影響嘅。咁即係話呢，佢真係出咗個 carboxylic acid 㗎。咁當然啦，我哋唔好忘記佢仲有一個 alcohol 根尾啦。咁但係呢，如果係 alkaline medium 嘅話呢，咁我哋可以加個 sodium hydroxide。咁而加 sodium hydroxide 嘅話呢，佢會 form 到一個 salts of carboxylic acid。同埋 alcohol。咁但係呢，我哋唔好忘記啦，我哋需要呢將佢呢再 acidify。咁 acidify 我哋要加 dilute 嘅 hydrochloric acid。咁記住啦，每一個嘅 hydrolysis 我哋都要加熱。咁最終呢就會係 carboxylic acid 呢就作為最終嘅 product 啦。咁我哋譬如舉翻個例啊，如果我哋用翻呢隻 ester 啦，咁 carboxylic acid 咧，我哋可以攞到嘅呢就係 propanolic acid，alcohol 呢就係 methanol。而如果有 alkaline medium， 第一步呢就係 salts of carboxylic acid。hydrochloric acid dilute， 我哋可以還原翻呢個嘅 propanolic acid 啦。而根尾嘅 alcohol 呢，由於佢係 neutral，所以唔受呢 medium 影響㗎。拜拜。